Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke channel kita, channel Sehat Herbal Alami. Kali ini kita akan membagikan tips bagaimana cara mengobati batuk untuk si buah hati dan juga orang dewasa secara alami dan secara ampuh. Di sini kita punya lemon, garam, madu, dan juga air hangat. Pertama, kita akan mengambil perasan jeruk lemon secukupnya, kurang lebih 1 sendok teh. Kita peras di sini. Kita ambil airnya saja. Kita peras. Terus kita ambil madu 1 sendok teh. Madu 1 sendok teh, kurang lebih 1 sendok teh. Terus kita ambil garam 1 sendok teh lagi, kurang lebih 1 sendok teh lagi. Terus kita kasih air hangat. Air hangat kurang lebih 5 sendok makan. Kita campurkan bahan-bahan tadi. Kita aduk hingga rata. Jika sudah, berikan pada buah hati Anda yang sedang mengalami batuk. Berikan obat ini setidaknya 3 kali dalam sehari, pagi, siang, dan malam. Ketika Anda memberikan obat ini kepada buah hati secara teratur selama 3 hari, maka batuk pada buah hati akan berkurang. Beberapa studi menyebutkan bahwa obat ini paling ampuh untuk mengatasi batuk pada bayi. Tak hanya pada bayi, obat alami ini juga ampuh menyembuhkan batuk pada orang dewasa. Demikian tips dari kami Sehat Herbal Alami. Semoga membantu dan juga memberikan info yang lebih bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.